Madya, makanood kaiba si Ma'am Lalaine. Huyaing istorya tungkol kinika, munyika. Istorya ni Rochelle Abuel. Kan salit pa si Mama, kadakol siyang munyika. Mga regalo ini sa iya kan mga tiyaon niya. Sarong aldaw, naglalakaw siya pauli. May nahiling siyang munika. Kinua niya asin pinakarhay. Ini ang pinakasunod sa iyang mga munika. Pinangaranan niya ining Nika. Kaya kan inaki niya ako, pinangaranan niya ako ni Nika hali sa ngaran kan sa iyang munika.